Halo teman-teman, jumpa lagi di Zanbi Kids. Ayo teman-teman, saya yang punya beberapa mobil main-mainan ini. Ada mobil pemadam kebakaran, mobil polisi, mobil ambulan, mobil truk, ekskavator, dan truk semen teman-teman. Ayo kita gali satu persatu teman-teman. Kalau mau lihat kan, mobil pemadam, wah, yang mobil pemadam kebakaran ini teman-teman. Ayo kita lihat teman-teman ya. Pemadam kebakaran ini warnanya merah teman-teman, banyak seperti aslinya teman-teman. Ini mobil pemadam bisa dinaikin tangannya teman-teman. Diputar di sini teman-teman. Ayo teman-teman, putar kiri tit, putar kanan tit, ada suaranya teman-teman. Sini ada tombolnya teman-teman, tombol sirinenya ada teman-teman, ada 3 tombol sini teman-teman. Ini bisa dibuka teman-teman, tuh bisa diisi air ini teman-teman. Suaranya teman-teman, kalian bisa dengarkan. Wah, kita lihat nyalain mobil polisi ada juga teman-teman. Mobil polisi teman-teman, mobil polisi. Mobilnya bagus sekali teman-teman. Kalian bisa lihat sendiri teman-teman. Mobil polisi. Ini ada tombolnya juga teman-teman, bisa kita lihat juga teman-teman. Ini tombol hidupkan suara mobilnya. Ini juga ada mobil polisi teman-teman. Nih bannya gede tapi teman-teman, bannya gede teman-teman, ban belakangnya gede sendiri teman-teman. Tuh kalian lihat sendiri kan teman-teman. Ini ada mobil Defender, mobil ambulan ini teman-teman, satunya teman-teman. Ini bisa dibuka teman-teman pintunya teman-teman. Tuh teman-teman, kalian bisa lihat tinggi sendiri teman-teman, dalamnya ada apa aja teman-teman. Tuh dalamnya teman-teman, dari atas ini nih ada kacanya teman-teman. Ini mobil yang benar-benar mobil ambulan teman-teman. Tuh teman-teman ya. Kita lihat lagi teman-teman dari jarak dekat teman-teman. Tuh bisa dibuka ini teman-teman. Pintunya seperti aslinya teman-teman. Tuh bisa dibuka, ini setirnya, gitu kursinya teman-teman. Sini juga bisa teman-teman, kita buka pintunya ini teman-teman. Kita buka nih. Tuh kan teman-teman. Lagi teman-teman, di sini teman-teman, ada suaranya ini teman-teman. Ambulan bunyi. Teman-teman. Teman-teman. Kita lihat ini sebelahnya teman-teman. Di depan ini ada ekskavator teman-teman. Ekskavator teman-teman. Ekskavator teman-teman. Bagus sekali ya teman-teman. Di belakangnya ada mobil truk teman-teman. Ini bisa muat apa teman-teman? Bisa muat pasir teman-teman di sini. Ini bisa diangkat teman-teman. Truk pasir teman-teman. Kita lihat lagi teman-teman.
Di sebelahnya ada truk semen teman-teman. Truk semennya warnanya orange teman-teman. Wah, truk semennya warna orange teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Ini bisa dimainin sama-sama teman-teman. Wah, ayo teman-teman. Tertarikkah dengan mobilan ini teman-teman? Kalau tertarik nanti bisa dibeli toko mainan teman-teman. Tapi teman-teman ya, kalau sudah ada mainan yang ada, nggak usah beli terus teman-teman. Mainin aja main teman mobil yang teman-teman punya ya. Wah, tapi saya doakan kalian juga punya teman-teman mobil seperti, tapi nabung sendiri ya teman-teman ya. Nggak boleh ngerepotin orang tua ya teman-teman. Nggak boleh teman-teman ya. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi ya teman-teman.